Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuj muaj sij hawm rov qab coj nej sawv daws pais saib nyuj rau pem tshav nyuj dua ib zaug ntxiv yom. Hnub no rov qab coj nej mus saib tus me nyuam nyuj 18 xeem uas yog tus nyuj Txiaj Kim tus tub na. Lub sij hawm uas tus nyuj Txiaj Kim uas yog ntsuag nyuj yuav cab los tu ntawd, ces tus tswv tus nyuj Txiaj Kim nyob rau sab Moos Cab kuj tau coj tus nyuj pais cais nyob ze rau peb lub tshav, ze puag peb lub tshav tus nyuj tau dim tsoo nkuaj tsoo vaj loog tshav los mus nrog peb cov maum ces cais tshwm tau tus no na. Cais tshwm tau tus no, tus no yog nws tus tub na, zoo kiag ib yam li tus phaw laus thiab na, tab sis tus no kub ib nyuag yiag zog ho xim xoo thiab lub cev ces yog kiag yam tus phaw laus, tab sis mas nws niam yog tus maum me ces thiaj tau tus me nyuam me zog ho tsis loj li tus txiv lawm. Tiam sis mas loj thiab zoo nkauj thiab kub loj kawg kiag na, ib tug kub ti kub loj kawg kiag. Nyob rau lub sij hawm no tam sim no yuav muaj rau 4 xyoos lawm, tus nyuj muaj yuav txog rau 4 xyoos, txog thaum hlais nplej lub 11 hlis yuav los no ces tus nyuj nto 4 xyoos, muaj 4 xyoos kiag na. Lub sij hawm no tus nyuj puv thiab tus nyuj zoo nkauj kawg kiag lawm. Yuav pib nto nyuj, tus no tab tom npaj siab tias yuav cia nrau nyob rau 2021 los yog 2022 ntawd na. Loj siab thiab zoo nkauj thiab puv kawg kiag li lawm na. Los ntev tam sim no kiag tus nyuj tseem nyuj mos xwb, lub duav pem qab ntsos txog kiag tus kaum twm kawg no yog 86 xees na. Lub qhov tsua tsis tau ntsuav tab sis lub duav ces yog 86 lawm. Xav tias nto nyuj tej zaum kuj tseem yuav ntev rau no thiab tseem yuav loj thiab zoo nkauj dua no na. Yoog tus txiv tiag tiag na, yog nej ntsia kiag daim duab thiab nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm nej, tab sis nej ntsia kiag daim duab thiab tus txiv thiab nws daim duab ces zoo nkaus ib yam nkaus xwb na. Xws tus nyuam liab daj pem no kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj thiab kub ntev thiab, nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 2 xyoos xwb na, tus no nyuam qhuav muaj ib tug kwv xwb. Yog ib tug nyuam nyuj loj thiab zoo nkauj thiab duav ntev thiab siab ntshua, muaj nqaij kawg kiag na. Nyuam qhuav cab mus tso tau 1 xyoos xwb no xwb tus nyuam nyuj twb loj kawg kiag lawm. Tej zaum 2023, 2024 saum no twb yuav yog ib tug nyuj uas zoo nkauj nyob rau peb sab Moos Cab thiab loj thiab na. Tus me nyuam nyuj 18 xeem uas yog tus nyuj Txiaj Kim tus tub no, yog ib tug nyuam nyuj muaj pob tw thiab muaj nqaij thiab nqaij tuab kawg kiag na, thiab cev taw pham kawg kiag. Loj tsis tshua heev pes tsawg thiab tiam sis mas yeej yog cov phab nrab loj lawm na, yeej yog cov nrab uas tau nrau lawm ntag na. Tiam sis tus nyuj tseem yog muaj hnub nyoog mos mos thiab ces zoo nkaus li tseem tsis tshua tau pes tsawg. Vam thiab cia siab tias ib ob lub xyoo ntawd ntxiv kom tus nyuj muaj hnub nyoog kiag thiab kom kub tawm me ntsis no ntxiv, kub tawm, ho puas kub tawm me ntsis ntxiv thiab kom tus kub loj zog tuaj, kub haj yam thaiv thiab mas tej zaum haj tseem zoo saib dua no na. Tus nyuj kiag tam sim no tus nyuj kiag tus kub loj kawg kiag li na, kub loj thiab kub dub kawg kiag, tus no ces nrau kiag yam tus phaw laus. Yog thaum lub lawv cov kub tuaj sab saud ces nws nrau pob muag, nrau pob muag, nrau pob muag yam tus phaw laus kiag na. Yog txawm yog nws kub tuaj sab saud ces nws nrau kub na. Nyuam qhuav pib xyaum nrau tsis tsawg xwb kuj yog ib tug nyuam nyuj uas nyiam nrau thiab tawv kawg kiag thiab na. Xws li cov loj ces yeej tsis kam thab li thiab na. Nws kuj yog ib tug uas yeej nyob rau hauv peb lub tshav, yog hauv peb cov me nyuam ntsuag nyuj no, nws yog tus me dua cov tiam sis nws kuj yog ib tug uas yeej nyob hauv no tag nrho rau cov loj thiab. Ob tug loj tsis tau los, tsis tus Moos Cab ntawd ho nyob nram khaub ntawd tsis tau los ces kuv thiaj tsis thaij rau, thiaj tsis tau laib thaij rau peb sawv daws saib na. Hnub no ces thiab daim no ces kuv thaij tus me nyuam nyuj 18 xeem uas yog tus nyuj Txiaj Kim tus tub no rau peb sawv daws saib xwb. Yog tias lwm zaus muaj sij hawm dua rov qab tuaj saib nyuj dua kuv mam thaij tus Moos Cab rau peb saib hais tias los tau ib ob lub hlis no tus Moos Cab nws zoo li cas thiab nws loj li cas lawm na, thiab nws ho rog thiab zoo nkauj li cas lawm. Tam sim no tus me nyuam nyuj pib khav sib nraus thiab tus me nyuam nyuj zoo nkauj kawg kiag thiab tus nyuj no seej seej heev na, tus me nyuam nyuj no. Kub hais txog kub xwb ces tsis tib li na, nyuj sib nraus xwb ces kub ces tsuas zoo tau li no xwb, tsis muaj cov zoo tau tshaj no lawm. Kub ces zoo thiab loj thiab pham tiag tiag, yog nraus xwb ces tso siab lug na. Qhov kub yuav piam thiab kub yuav puas ces tsis muaj li na, kub loj heev lawm, kub yog hav pab kas tiag tiag lawm. Tus me nyuam nyuj loj thiab nqaij tuab thiab cev yiag thiab tes taw pham thiab rau luv luv yam li nej sawv daws tau pom no na. Rau luv rau ntseg zoo kawg kiag thiab qhov raws ntseg zoo kawg kiag. Lub sij hawm no ntuj los los nag thiab ces tus nyuj pauv xim lawm, tus nyuj tsis tshua, caj dab tsis tshua dub lawm, caj dab ib nyuag dag zog thiab txho lawm, ho lub cev ho pauv xim tsis tshua tshiab pes tsawg lawm. Tawm qhov no mus rau lub caij ntuj qhua mus rau lub 11 hli, lub 10 hli 11 hli ntawd, mas tus nyuj xim thiaj rov qab tshiab thiab xim thiaj rov qab zoo nkauj tuaj na. Los nag tsis muaj chaw nkaum ces tiv nag thiab yoov tom tom ces xim tsis tshua zoo nkauj lawm. Xws li hauv paus kub kiag, ntawm lub hauv paus kub kiag ces kuv twb coj los saib ze ze no loj kawg kiag na. Nyuj sib nraus ces tsis tib li na, hauv paus kub ces loj tiag tiag. Xav tias tawm lub hauv paus kub uas nto nyuj 7 xyoo thiab tej zaum yuav luaj tau hwj npias na. Peb cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus uas cov nyiam cov nyuj kub loj thiab kub zoo thiab zoo nkauj ces tshuav tus no lawm xwb na. Nyob rau sab Moos Cab kuj tseem tshuav coob coob thiab tiam sis mas lwm cov kuj kub zoo thiab tiam sis mas ntsis kub ho me thiab kub ho tsis pham thiab ho cev ho tsis zoo lawm. Tus no ces zoo kub zoo cev, kub ces tsis tib lawm na, kub loj thiab zoo nkauj kawg kiag. Kub ces pham hoob li no xwb, ho yog cov kub khov khov nws tsis yog nyuj kub dub tiam sis mas nws tsis yog cov dub tag nrho na, nws dub muaj tej teev dawb xyaw na, nws yog cov kub txha kub khov khov ntawd na. Ib txhia phooj ywg nyiam nyuj sib nraus uas tiv tam kuv tus YouTube no yog lawv sawv daws kuj noog noog thiab lawv kuj sawv daws kuj xav pom ze ze thiab pom tus kub thiab xav paub tias lub duav ntev npaum li cas no kuv twb hais qhia nej puag ta ntawd yom. Ntawm no yog kuv txhob txwm coj peb sawv daws zoo mus saib thiab mus thaij kom ze ze rau sawv daws tau pom hais tias sawv daws noog kuv tias tus nyuj zoo li cas yom. Thaum ntawd kuv kuj muab tso rau sawv daws saib thiab tiam sis kuj ho tsis thaij ze ze, tsis thaij ze ze thiab thej lub duav kiag thiab saib tus kub kom ze ze kiag thiab. Ces hnub no kuv coj mus sawv daws mus saib ze ze kiag kom sawv daws pom tseeb tseeb kiag tias tus nyuj zoo li cas tiag thiab loj li cas thiab lub sij hawm no zoo li cas, tes taw zoo li cas, hauv qhov raws zoo li cas thiab kub zoo li cas thiab nqaij tuab li cas thiab cev ho zoo li cas na. Tus no yog ib tug seej seej thiab tus no zoo nkauj kawg kiag thiab kub ntev kawg kiag na, nyuam qhuav muaj ib tug kwv kem ib tug kwv xwb kuj twb ntev no lawm. Yog muaj hnub nyoog li 4 xyoos, 5 xyoos tam no tej zaum kuj yuav ntev heev na tus no, tiam sis no ntev kiag ib noo na tus me nyuam nyuj no na. Duav ntev loj zoo nkauj qhov raws ntseg twb pham na, ib tug plaub ntxhov muaj yim qhov muag. Tus no ces ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj sib nraus thiab cov niam cov txiv tsis hais nyob rau sab qab teb qaum teb, nyob Xeev Khuam los yog nyob Vees Cas, los yog nyob rau sab Nyab Laj yom, kuv coj peb sawv daws los mus li saib tus me nyuam nyuj kaum yim xeem los xaus li no xwb. Hnub no yog hnub vas thib 26 lub 6 hli 2020 na. Nyob nyob yog muaj sij hawm no kuv mam rov qab coj peb mus saib dua ib zaug ntxiv thiab.